Talo falava SAMOA te fonga le SAMOA na tato Malo ile so le fonga se fatananga ma le faletua ia Talia Amituanai o le Uluai SAMOA o le Uluai tagata Pasefika o fia tu i opofai o le Malo fa Setete o Niu Sau Uelese i lalo o lana ngaruanga i to tonu o le Blacktown City Council i Sydney au se Talia. Councillor Amituanai fatalo i le so fatazimale sunga ia Leiataua Nielsen Petersen ia fapefoi ma le tato tala masani e leo le fale ale ANOFALE Palemene ale SAMOA lai le so a fio maia matana mai a ao. Talofa a fio maia usi lau faafofoga malau maimoa malau maimoa Talofa a fio maia usi lau faafofoga malau maimoa Sara falava SAMOA tunu pele Malo la varsu fo Manuia ia alo mai al tato po kalame Niu MUAMUA o se upu mai tu Singapore ia to mata o il tato po kalame Niu Sau man fo i Vaega fa tau to mata po fava po los fo monitolu a ia sili ona leo wina lo loto i le leo wina o mea oma a wa e tupu mai ai le a mio.
Samoa matou whapui lava whala au tui vanu, ma se e whae te foi, se e riri a whaingata le pa ia whatau toto Samoa mai leono na sa le tumanua, se ia pa ia le whawhao sa wali. Ia ai ta oto whangaru le whati wa Samoa, o pa ia mo mamalu o le atunu tofi e le se atunu taniola. Ai alo mai al tātou pakalama le vai aso mano lava soivo Manuia, le lo tini pa au le uta pe o le whaiva o tapalenga, ai musa sa ngalala pe o le upu, ina o te pa ula tangai ula, le matalasi le lofa malanga leo tamalangi, ia ua taita ina mano to soifua mal tātou ola ne foi vai aso mano lava, ia ua Manuia foi tiu te whaiva sa whenga iai, tauta ia e ma tauta i fo fe au mga ruenga, i le vao malasami, ia o tiu te whai foi, whaiva alo fi au e mese nai whanau whai uina Manuia, ia onga ili nei vai aso, ia maua se mano longa, maua ni mawhatanga mnai ainga, ia manisi foi ngai ngoinga e whaatupu inai le file mo, ma fia e to tonu ainga Malo, lava le whaatotoa Malo le on sai, ia ala si whanga neo le samona la, tautu atu mo oe, ili nei foi vaenga o le holi. Na tala mea tupu la whanua siri nei vai aso, ta fia le leo maloka ina se tangata sa whainga ruenga le APF, po le Australia Border Force, ina waia whaatanga ina ia se ono tesi maleiva kilo kalama o le afifi o le i tonu ia le cocaine po le pauta whaasaina mai whafo. Ia au ai inga lona whaasauina e mawaila na sulima feta la ia ma le tele o isi mea alofa pe po whaataunga o tautalinga masini whai pasta ia o ki kala ma isi amau mea loka ina neila le tangata whainga luenga i lona le whaatutuaina ia maana tula i lumo le whamsinonga. Taimi lawe tasi waloka ina fo il tangata e ana le ono tesi maleiva kilo kalama o le pauta whasaina nei pe ona tā ua e ono sfuru walu tau sanga lona matua. O manu felele ua tausani leo mali e fetalia e le masalomia lo la tuvini ima faafetaia e le lagi o le asa paure ne wa amata ona savalia lalo e ngalea tua ia e faamanuia ia ule masale so lalo e nga i o mao malulu e amanu au
Samoa, Malo, la vano se masi foga le Samoa la tanto proclama sani tanto wo masani foi ma Malo fa non gio tanto proclama vai soma le sunga ile Leiataua Nielsen Petersen ia fatalo fatu mana fa Malo se vo Leiataua ta mata mai fa mon mole last tu langa ye le to dia sa Samoa le wa tu fa po vanga le Palemene ia i se langona au afia se taumata matenga o afia to amatenga vanga fono mon fa no Lava la kouia o leo makaulia wharenga whakape ngō kua I mai me Singapore Parliament. Ia, o lelanga whapesi marolo ma mai se koe soka I fo I mea o la sawe vesien Parliament. Ia, makaulia wharenga o whongora kouia o menga ale whongwhakalaima le Parliament pa whape e mai esa la kalwanga fo. Ia, o kalele e whangi e whongwhakalai se aso. Ai kusa ima vai aku me ko por caminho ya makaulia o lewa faasolo le ya makapu fam singonga le ale ka kai foi a firme ni ya le palmia e le la fo le mo fanga I o le fam singonga le makapu la vale o fa ke o le la fonga le o ka ko fo skala maronga sui fo skala le ga karanga pa mo ko no fo lo ko se ngalo fo le e ku sai male mala fo lo I nga fa mo ko ron ko spania ya o fa singo garanga a ma ka le fo e sa ya por fast la ko ya ile mo ka po le o ko ongo mo ko I vale wa ka le fa pe fe le fo ngone le fast ya ora I lo nga pe ma ka la ko se maka upo fo mo le ko I fo la le nga sa ia ko le Vaega le firme ai le fa ke ai pe mala vai ka mo aku se I se la gonga e pe ya ka o le fongo le fa ke fo ko I nga ya fa pe ne la fa ke ko I nga ma ko ngo lo mo fa ke ya on ka po fa singo ngam ka o era la fa ku ka la fo le o ai longa e ese kamila kamai o le fongo se va nga wa ese kongo o ka upu yo ko la I ngai pe la nga I mo fa singonga le parme ya le foi ke si le foi ya o nga fa ka fa pe ya fa mo fa singonga ka fa parme o ga ele foi o nga o ko umia ya ka upu ya lo ya ka upu le fongo ala ko ya si ka ko vaila ka ya mala so fu ya po fe fa ya ba nga ya ke longa ese fo ko fe si ba nga bo mai I fa singo ba nga bo pa ka u fa singo yo para nga ku le la pasolo ya e masano va ko sa wa le tawa la solo le al fa solo nga ngal Malo I makanga pe el mesinga ka pe o yo porque ninguém ko sa pe ko ka me ki running al Malo me ala ka si wala nga la mo ko yung kangado o la o ngalo ngai al Malo fa nga solo nga me po vi mo ko fa me fa penga o ngalo ngai ne ka fi nga al Malo la im kangado o la ko nga vai mo li mo al Malo tengo fa ko ngalo ngai le asumreas no so le tawa marino Vaega le ia e sa le lo sa no ai se ita anga ia tu o te lo ale to ali ala sa Samoa le se me o mutua le anga tele pe a fu fo I se tu no se vanga ina I me tawon to FALE le ia po la fo se ngol fam sinonga ma la so finagalo le Vaega fa mon mo kusoma fa nga Malo a pa me se me la kupua a ka ko ba foi ka o me fo lo ko se ko ya me fo le foi ka ko foi Pasefika ma ska ye ka ko foi me nga ko po mai me ka o sa inga me fa pena e ko fo la ko ye mo se la ko fa ki ka ya o ka ko ya pe va ya ko le o ke nga ingo o Malo si anga o pulenga o lai no me ka o fai ai pese o fkenga inga ye ka usa I ka ko fena marki nga no me ka o fai no fai ele o sim kwa le anga keli ele anga ngol kula nga fo nge o lo vai kula ko
Eu a kakale no por kilo aku mela se. Ai a kako kilo me se e fai. O la lava fai a kako vai a kupeia. Pela kako whakakai. O fai ngā marore e ngei. O se vai ngole o paki. O whangange o vai luai. O kai e se vai ngai kiki fai ngā malo. Ai lango e paki kike. O menga le fale kongo kako vai. Ai o me ka o foi le pe an ka kargo foi o an penga no ngal malo o la ruanga no ngal malo ala fa ya fu suanga vai ngale ya va pende la alu ai fa ki fam si mo mai i fo kai no la ile o mapu ka ko Leiataua whamata i se a whaina pe ono a whaina so ni whene mai a tunu nei te tele mō Samoa o no tulaga i ele to ali o Samoa malana Palemene. no pa wa me ya ku kele ke ye ngei o ki kilo ke Samoa ma ko o ku kele mo ngei la ko AIDS mo crown se ave Samoa. O la whaina la Samoa ya ku kele ni. O ka fia ila so swangi e wa ku fua o fundings foi nga ngai mo me so swangi a bi Samoa. Ai makali fo Samoa i al Malo ku kas. Ka kele mo lalo per kangia pe ka ke mo lalo se. O se si fai nga Malo Samoa i ku kas. Ai nga paula me la fale konge. O ki kilo ko o Malo pa kasi Malo Commonwealth. Ia mo Malo ni Jacob. Ia ai mo se foi e si fai nga Malo i fai pangam Samoa. Ele vai ngala ko mapu fo ko fam ko won ko pe kele se fa nga malo la va ku la e fa le ko mo o nga fa ngala nga ai le fa pe ele fa se malo pa ka singo ko fa ni ko kele mo ko le nga sa mo pa wa me ala ko ile fa ki lo ko po fe me fa nga ye fa vai ye ka fe fu so a ka fe fu so ni ye wa fa nga ye ma whainga la kolo, a whainga ka whainga ka maai, a whainga ia mea umaro lo maua sa moa o lako whanga wo, whainga paanga o kulu e se lalo Malo whakasi mane Commonwealth. Leiataua whamata e to i se taua e me se almene ka minu ino mai sainga i ki o pa se mea mo se mea ia whamata e to i se taua a oa fo ini e tatou tapenaga pe o se taua pe le ai la wasa mea wapena ala so fina ngalo msau fautuanga na vanga lea leiataua whamuri. Panga le rumors of war, wars and rumors of war sa. Ia, ma dia. O kako whanau longo i no rumors sa. Wai, e whangangi o kako vai ia sainga ia e se ala mo me ka musila ma skania la kerera o ngā sami ia la ko yo e whaela ko whakakai ia ape o mea lava ngia le lava e kau whaaneli lava e whae whakakai ngō mea kau a whae whakakai ngō marosi waere ka kai aso so e whangi la ko mea Amerika wa whapegi mo ngoko la ko wa e Amerika a leo mai ka whakawha o whangangi o ka koe le marosi ka ko au kau me whapegi a me lava mea a ka ko whalongo me whapegi ia saungi ya inga la ko yum saungi saungi ka ko ia a me se amenge o fa pongo me ka mo ke milanga wa ka ke le lo e ka ke le lo ni me ko po wa ai longa o ko se ka wa fori le fa pe ka se wa me ya a o ko pu ka wo ko lo la ia se mawa mar ka wo mar ka wo lo ele feo ke le ngiva ngo fo Amerika yam ka fanga bela ko me Amerika ngo fo se ko ka fanga kula ko e ka pe ya ka ki ki no fa ki ka ngo ka wanga le ko pune i Israel mo ma Iran ma ko ya la hello e ka fanga ba ya la ko me ri ko be le ya mo o Israel ka fanga ko me Israel ko ko mo me o ya ko na ka wanga le ka ki ke lo mo ele ka kere vai fica se queira o ka ficuti te tele lava leiataua matanga o fia vanga no sa no e pe pares ka wa pe le se ka wa ai ele le ya sa uni ai a le sa uni ia na vele ta to pe o ta po fu ia le sa uni le ni swa
ai me se la pe fa ele pase taua ia ai e lava taua masani o me ia pe la o lo longa ti munga fa me fa pena ai o taua na tatou ia e ono afieta to ia ai o la se fautuang a fa pe e pe o la so fina taua sa uni pe ia ai o a fo indi me fa tainga di o lo mani me taua na se fe mo fa putu mo taimi fa pena mo taimi leanga mo fa lo Ka ko lava ia o le kamisa kume ka kia ia. O le sale me ka wai. O le ufiare nga. Ia, sa ora. Pawa me o ngi sule le sa wai. E wifa ngale le a ko pe fa ka ngale sa la inga. E fo le ko wol fale ia. Mo lava mo ko nga wa ke le wa le pe le sa. Ia o ngai no suka masimo. O basics me basics. Awai de pape o que se pede o supor paca me fa pena ai o le sem fenga me fa pena como que eu falei eu ma quando foi aqui eu vou o machinho faasolo fala Mari e eu com ficar no fia com o lenga e me é que o fofoga eu com machinho mama que fala me replace Ngai apa elengi me fa pega wai e mai me fa pega o minga ia piso po ai piso se limba ia pusa apa elengi se limba ngai me ala ki a wa me fa so wa fa me ka ko ele kupunga me ka ko la kere fa lo la kere me ia e foi que me fa me la kere kupe ai foi que me Mole au ngale, ko ya ko me kupe mole anga mole fenga mo kupe au kupu me fa pene. E menga le ka wa fa puko o me ai wa. E fenga ko le fa nga la nga la ko pe ka fa me o poro ka ko system ba. O sa ni la ba me fa pene e o fa ka ma wa por ka wa por le ka wa. E ka wa sa ni ai a me sa me ni o vai o ka ma fa o me fa pena. Ia wari ka wara i Ukraine nga whapea inga ngai aso e whai epo ngai masina ia le la kore sa wari kausanga mo kupura la mai whai an kawa i Ukraine ia ka kou ia e mo ia e whikanga kukitiro mai kua e kau ke leiloa pa kai nge whai e sei After telele o taua tasi e tu vangale wha mole pe i taua ise pole foi leo o stadi e le vao o loa wha taua i ma Amerika o no swinga o la fonga mtulang wha penata ni na tula mai le malo fo lea Donald Trump. Ai leo afi e ni usila ai pola sau finagalo le vaenga wha mole. I terrorism ma Texas e le wa whai nge amasa le wa afi o mai e la langi a ko e pe la va la fa ku la va ya senga e senga le lengi e makali foi le fa pe a poka la ma Amerika nga senga e pe nga kasi umala ko poka la mai ku uma ia ai fo pola ia ngusile ia ka ko ngusile moskaria e mo ila va e wo i menga ai ele o fai ngai ka ko kama ainga ia isku fusia wala la accept la va ngusila foi la ko ia terroria wa mai Amerika que não vai pegar por os caras pela more fa ku mai be o ia senga langa o ka yo senga len kula fongo o me o Amerika ma ko pi o ma senga ko fa ka Amerika O malo fa tele lava le taua tele o tutongia fa no me lo taimi ia no lo mona tu mai proclame foi se uso ia ma le taua mata foi SAMOA la o fa mo lava ia ga iluma ia ai o tele foi lo sa o no le tele lava meta o mo e fa marieta talonga ia lo sa mai pe ma tala mai ato pona ia wa se fa lo manga foi la fa al SAMOA la fa tele lava ia Manuia tele foi le sauni atu le fai unga leva ia so mau fofuanga ma le ngang whaftai uso. Ma lo ako ma makanga le fofo SAMOA la malanga o ngonga fonga ye foi vai kai ka wa baka ko ya me ho mai de si me la kura ino baka le bua kwa si o anga le ma le ke pa kai foi lo nganga ma le
Marco community o lo lango inga ka ko le kio. Pe foi faso pulo ka ko peixe na ia ba me o kelema mai a nga foi ia la ko lo mun ka ia o See
O se mai lola o faafofoga e le sosoʻoga lea tatou tala ua faigoina e lē o le fale ae o le ANOFALE. O te i vale a safo i lana metiluga o le valele. Ona tanga atu lea o mau le lima o lona tina lea sosoʻo la anofoa ma kisi i ai. Ma ua whaapau i folo na ulu maalunga atu i le tau awanga vale o ngongo. Ma whaape atu. I love you, mom. Ua apatu ngongo i lona lima tau matau. Ua whaawo mai a safo ma songi atu i le tumua i o si anatama ma fesili atu po o le leime o ma. Ai na o le lue e lava o le ulu a safo ma o mau lima o lona tina. A upu nou i lalo. Fato a hatu e whaamamulu lava e a safo le lima o lona tina ina ua saule teini o le vale le mawhai mai e whaasa o i lunga no fua ma wha maufu si pau o le atu lau ele ele le whai ngamalanga. E ui ina ua whai a inga le isi to tolu o le whanau. Ai tu mau lava le mau popo le ainga o saumangong. E taunu o le malanga o whaatali mai le teine o pina malona to alua o ta vita i le malai vale le au kilani. Na a mata atu lava o na fesili, matali fesili le au malanga ina uaru e sele ta avale malai vale le. E o lava i le fale. Ma wha au awa i lava, au whaafesanga i lunga le lau matari sua whaatasi, o toi taunu o Manuia ma whailoa i fia sau mangongo masi a la whanau. O mahai a le taumafatanga, o na wha maawai lea ma o ta ape atu, le au mātutua, ai tu ua ina le unga li i ma le tama o asafo le lato fale. O le isi to olua e lunga atu a safo, o lo ono nofua o onga i le University i Wellington. Ma le ali o a inga, le tama o file mu e le i maua lava sona tofi, o lo o tau fale mau, ma tau malae mai SAMOA i lo lato a inga. O tofu fo i le ngongo masiana ia i tufa tufanga o faaoso mai SAMOA. Ma ua o fia ma lato koko o talo malu au. E na o le teine matua lava o pina na maua mai lana tu siona tuangane i SAMOA. Ua fia lava. Ma ua whaatali se i taunu o le leilo lato fale o na sao wha i le leile i lalo ma whaitau. Pe o le a se tala mai i siona tuangane matua. Ua mahe a o na sauni la nisi a pina mo ia ma siona taulua e ave le ngā luenga i le tai au e so oi. O na sao wha i folo lea i tawhatawha o tā vita lona taulua ua leva o na moe. Mata tala lana tusi mai a file mu ma a mata o na whaitau. Toi titi a toa le tula o lau le tusi a pina. O na a lau, o na whaatau popula atu leo le teine i le pui o le poto matangi masusu. Whaitau, o na so loi ese lea o na mata o susu i loi mata, ma ua ne nefu aila na vaai matau leiloa upu. Tā lofa pina si o tua whawhine peleina. Sa o whaapea lava aitu te o mai o ma masau mangongo, ma si o toa lua se i o whailoa i a tāvita. Ia e lea whaina. O te loa foi e whaingatā, mataungatā, a wa o tupe a mea oma. O le porkala whelo na tolu o le tūsina si le aina mawhatia pina, i upu e whaapea. E na nā lavalo o mawhatia o nolo o lofa ina i o tātou mātua, masi a safo i le mātou mawhatanga i inei. Ai o te tau atu i ate oese o tua whine. O si la fia i le atua. Ua o le la vāno fona o au. Ua o le la vāo na misi o tō yaso umaro olanga. E le a toa lo fia e au noa ma oto. Sa feo lolo fo ia o soifua i le moa, a wa e ei se tasi mate tala noa. Amu ia o tau, o lo o tau whaatasi ina ma o tātou mātua. Ai ua polonga lo ta mawhau i le fia whaatasi ma o tau. Ai whainga tā tele le alofa ma leo siusita i mātua. Ai maise o le pui o le whanua sa tātou whana nau maola e ai, a o tātou laiti. Pina si o tua whine, ua o whaaso atu nei mea i ate oe. Ona o oe ta te soso. Ma sa tā ola ma tutupu whaatasi ae, a o tā laiti. O te misia lava fo i oe i le tele o taimi.
Ai tau lava ina e iloa o mawhatianga o lava le nā. O le mea sili o tau manuia i nā tunu. Ai ua o iloa. O le a ea leo ngāo ne mea oma pe a le maua se mafutanga ma mātua ma ainga. E moni lava sa tatou mātitiva. Ai sa tatou wola fia lava. Sa tatou mātitiva fe sa ngai. Iso tatou fale o e pui e le tonga misiloki. Ai sa tatou mafuta lava yaso uma. Ui ilea e tatalo maimoa au. O te alofa tele mo o tō uma ai sili o alofa mo oisi o tō finipele. Tō whāpina o file mu e le aiseonga. O le mawhatia o pina i upu o le tusia si ona tuangane. Na i uai ina tuwai o na moe. Ma ua moe loa ai. Ma i uai ina le whai ngā luenga i le aso na soso oi. Ai ua moe ngā pepe i le aso atoa. E maa nava mai lava tā vita lona tō lua e le i alu ese mana moenga. O le aso ngā fua fo i lea. Na toi usu ai sau mangongo i ala ngā luenga. Ai toi ea e fo i malea o ngā le tama o asafo. O asafo e pei ona tā ua. Sa le aisea so e tasi na tau fo linga mai ai o fia nofo i Samoa i le tolu vai aso ato toa sai ai i le atunu. E o fo i le taimi sa taumafa i aisi ona uso matua i Samoa e tau fia. Ai fo linga mai e ese ale paane tala e iai asafo. O le miti asafo na fai i le vaalele. Na tele o manatua mea oma. Na tele o manatua fo i le tele o mea na afia mawa ai iai ilana miti. Na pau le mea na te manatua. O se langona file mu ma le mawhanawhana i lona loto. Ato ai ma le nganga lofa e filongia isi langona e pei e whaanoa noa isi taimi. Na manatua le leia ngongo le te i vale ae o le tama a o ilunga o le vaalele. Ai le iloloto se la tala noanga i lea mata upu. O lo tali tonu ngongo o le te i vale o le tama mai lona moe ngase ilunga o le vaalele a o la tō malanga. A tono e mafua o na ua leva, ma ua pei ua leva o na whaaunu ua i se motu tufu. O la ngona o le tama o asafo, sa tutupu i wa inga o lana miti i si ona oso i Samoa i lunga o le vaalele. Ua tupu ma ua le mawhai o naru ese mai lona loto. E ui ina na tele o manatua o ma mea na waa iai. Ai ua avea ma musunga le lei. Ua una i ai le tama e la asia se si tepu fau e le i masani ai lo naolanga. O aso o malava, e maa nava mai loa ngongo fatu a whaile kuka. A ole tama onga, e na ole mea onga lava soso olo ma le tālonga i le kompyuta se i vanga nā foi ua mana o atulo na tama i se whi au fatu asau. Ua tau si usi lava asa foi tutu onga o na mātua. Tu watu o e whai au mea onga. Ai ia aua ne i whaale e tonu mai lo li poti i le whai unga o le tausanga. O se mea ele i ai se maa faufaunga. Ele i maa faufauina foi o le atupu. Aina matua i whaate ia ma te ile urungari i le ulu whale mai ua mānawa. Ai ua umau na seki atu le laulau. Ua matua te i sau mangongo i le ulu whale mai ua umau na tapena le lato taumafutanga. Ona fesiri vawe le ongongo. Nei ipina. Le ai ua tali ei asafu. O ia oaila na kukama tapena. O lo nau fia i lo atu lava ngongo. Marawa ai atu ua sao whai i lalo asafo. Ilunga o le wholoa. Mawhai mai. Ma lo lava ni ngā lulue mama te. Ia mapu atu loa ilunga o le laulau o le nā ua sa uni le mea ai. O le urunga di ai mai se lava ngongo. O le loa e le whawhine pe ata pe tangi. Oi, ka lo whai se au kama. Ka whewhe ua ili le pū. O le ate le atu lava tala ngongo ona o le le tali tonu. Ai ua musu e toi whawheto ai le mea matango fia ma le o fofongia. Ua whate i aila ua maritamao le ainga.
Ua mai au na tali le sua, ai ua le ai lava fo isi o le ununga li e whai a safo. E a li fo la tau te ai whatasi e pei o na masani ai a o le i o i Samoa. A o lo sao whai le tama ma le apa whano, ma le solo e pei o na sawa ai o whai e siona uso o fi lemu. Ua wha maa vai a safo ina walu e moe. Ai ua nga i le ununga li ilo la potu. Ua musu o la tala noanga. Ma le matua maa ofa i le mea ua tupu. O winga lava fo ine i o tina e wha maa tangi. Pe ao o ina tula i maini mea tinga. Po o ni mea matango fie i winga le lei o whanau. Le ti oa le whaata oto fai mai o le tama poto e fia ai tama. A o le tama valea e whaanoa no ai tina. O tu wai na momoe le unungali. Ona ua solo le lei tala noanga fia. Ma ua te ane lava le afor se forutasi le po. Ai whafo se iloa ona tu i mai le whaitoto au le la potu. O ta tala maulu fale mai tu tonu a safo matangi tau tana. Mom, Dad, o toi whai fwoi lau miti a file mo. O whetango fia tu le unungali i ma whaano fwoi lau le tamai lunga o le la moenga. Ilo la va, ma tau whai fusi atu o ma whai atu i ateia. O le alau miti. Safo, o le alau miti. Ea, ua e misiasi o uso ua e miti so oai i ai. Ele ai lava se tali e le tamai na o le tangi lava a safo, ma tau le ingoa o file mu. Ele o le fale, ai o le ANOFALE, whaafitai tele faafofoga, soifua. Sa o wa o laki wa o ma wa se ai
lava sa mo fa mai si fonga lava le sa bola la ia le na fa fonga le vaega tatou tala tuli tau mai le vaega so ai vai so fo o fa ngoina ele o le fale ai o le ANOFALE ma le tamo a safo al tami dei o si mai lola fa fonga sa tandanga dei ma le faletua ia Talia Amituanai ia po Councillor Amituanai o si mai lola fa fonga ia ele nga tu mo fa lola fa talo fa tu ile fonga ile faletua Talia Amituanai ia po Councillor Talia Amituanai ma lola fa so i fo fa te tele mo lo avanoa Paftai lava ia malo for so i fo male lange mai lau susonga e ni ho kai au ma tango fili lo faletua malo so la Manuia alo faftai Talia o te loa o le lo te tonunga o ele uro e SAMOA o le wa fa mawina i tonu o talanga ele city of Blacktown wa ausia le tulanga maulunga councillor mfaina fa mawina mai lo fa talanga le fa mo ia o lea lava pe o lau whafsiringia. Haftai tele Talia wa te lea no te sau no emfa ilo fo i au ainga ma ia me se fofi o ngai SAMOA ma le whanot. Ia whaftai lava mo le whafsiri ia. O au te a foi o te sau lea lalawhanga lea o saina faleata i tua mua. Ia o nai o mātua o tui palu sami ui ese vai ia masi o tina o pau ai o ile pea ile ina mato no ia fai poi po atu le fionga ia maksua fati maksua sulamana ia fati au amtuana i le lalafanga o lauli ia o famanu ina ma o es fana o to se fulu le taimi nei ia fa pea fo ia ma grandchildren o lus fulu ano ia lo faletu Malo fa tele lava Talia o le ase o le mea sa e moe miti i le ngaluenga leo e iei nei ma le nei foi whamonianga maurunga po se mea o e ngalue una whafose e ona o soi fo se langona pena e foi se tō whaamwhare sa unoi vanga le whamuri. Whaftai lava lau wale ma whafsili ia o au o ke member le whalapatonga leo SAMOA Community Support Services Incorporate i le tausanga i lua whema sufa pia ona le salaina le Malo ia mamatonga lulue mai loa i lalo le au nanga pestene ia mapsua sulamana ia whati au pa au ia o inala pe ina amata mai ele matou ngaluenga sosoani le Labour Party i ngei Mount Druitt o kai mi umala mga o mi an maksosoangi so se mea lawa ai mesa mea kau paluka ia fai mai lava ia a mai lava se sa vali ia ma tauman mato fa tonga fa mo mole na mia maksosoani ia o tausanga umala fai palota au mai ana le onga le lo Blacktown Primary School ia o ina lawa no fuanga mautu o ina mautu e ai o le tu faina la le o flyer ia mata no fo itangata e winga ina itangata yo le palota ina na fo tausanga ia o ina la pe o ina na mata mai mato mafutanga male au Labour Party i o le Labour Party peila o le Mayor Blacktown ia o kako member of federal lea o Ed Usick ia o le state member lea o Edmonds Tala ia o Stephen Pali le se fo ile tono o le parliament ko sala nga maka mai maka so kanga lea inga ua maliula le Mayor le nga yai mua atula mai le si ni Mayor le wa yai ngi pe yo nga sila fia lau vale ko sala inga se finagalo le meianga mana o avea o wa filifilia le meia o avea ma councillor ma ke ka mo e fa kasila pa no kalanga se ima vai ku ngei ia sa fa pe on susu mai fo ile le meia ngei ma ko ainga fa ko luanga sausi si kamalo ia ma fisili ni lava le ngei lava me e manga ma ke run ia ele so ma fau i se me fa pe ka politics ele foi so ko mai fa pe o ke lo ai ni amanga me ia ka palo ka me fa penga ia ai ninga o fofola mai le nela na o ai sa fa pe o fai mai foi fo kwanga se ko lo ba ai o Manuia ia le au maua o mai lo fa Manuia nga wala mai i ngai foi kai yo Malo
ia kakaunga kalia malfia ia malesi mea o le kele o kulanga whapengei e se asa maua sesi ai whamakara ko lue kia ai amu ia oe o ngai saule meia o sau whaakoru ka malo e ask mai ake oe e run for ngale as a councillor Malaysia points ka whamei isi ka malo ia kia uba ai o kongo Blacktown Council nga o le kele o le inkia Filipainga maisia kungu ai rei masesi mai le South Pacific mai yang ka ko Pasefika pera ngangan ko whamau ko ngai rong mafofau ile makomafukanga lea kalumane le whaapong SAMOA lea le ilong whaakukuanga e mawhai onga lue maia i ko konga ingi ka ko Ward 5 ia peo la walanga nga rainga ai a ua ia la walmarafsiri ele iai sa umu whamoe whaapea o ke anu i foi lei kuo lea foi Malo. le foi kau banga e pe onga papale maingi si foi ngai malo wa ia o le ngo foi fale la e mama va ai la o grandchildren ai foi nga renga se fa nga we ko kongi la ko fale o le nga le ngo ia ta wa wala le tuma fa ma nga ya la mai foi inga ngai kanga ka onga o le kau kua lava pe o kau kua nga ko e ola mai e o le ala le ile pule Mfailana e wha matamata o I lau saunoanga I au tiu te whai as a councillor I tono le I lau wala aunga le tia ni morisi le fia tātou o tono o mal whaafofoga mai. Whamonmon. Ia patai lava. Ia o lea utanga lue I nei lea foi. I ta o le Ward 5, le Ward 5 vāia ngai a ka koui. E la lau kanga ka waku uia o ke whainga lue ngai, ia e la vea ia le Robes Crossing, ia o Wilmot, ia o Trikia, o Lethbridge Park, o Emerton, o Oakhurst, o Marsden Park, ile piko mai le station, ia o Wayland, o Schofield, ile piko mai whainga I o station, ia o Emerton ma Wayland. Kusala o uia o ke ngalue ni kanyingei, o asa apea whainga le ingi mbea no ke maanga wai, o ngau le wukula I mai ai ngalue nga sa whaia isi previous councillor. Kusala ngā lea e au mai ai ia email lea ki au. Ia o follow up la ia le mea umanga le nga whaia isi councillor. Ai o Kongo Advisory Committee I Kongo le council. Kusa o au ke ngalue I Kongo le Youth Association. Ia o ke la vea I Kongo le Women's Organization. Ile komiki lea. Ia o ke la vea foi ile komiki lea le ke le lopo isi la fia o le sister city. Kusa o sainga lima ia inge I Australia maisi a kumu I fafo e pio ta apai le la ko pound foi la e mawai mako e mafai o mako so songi akula pei la o inge e le la sainga lima nga mangi sila le penga e silfia o malanga I kalo inge ile famanga kunga le waitangi tei onga ole la ko agreement as a poly friendship le between nations kusala e ai la ko sainga lima nga inge mangi sila makolea o Filipainga ia o Iapangi kusa o ke la vela foi con ko mikinga so se kai miala e alu ni malanga I fafo e la vea ile le komiki ia o ke anu ai foi malanga nga pero mero mako foi mai ai ia le la sa fa mo mako malanga ia ni Singapore ia apelila ia ele I fa ka un fe fa makuinga pe ka uunga fa moi ai ku sa ko mikinga le ke la ve ai I ko kongo mo lo silafia Talia ta wale Vaega le tina ai o le tonu sa e ve fo ta I le ia president fo la olofa I le lau tapo inga o le asef so ni lo to finga le I le o ina o mal tapenaga o mo tute taimi avea se councillor I tonu le Faftai lava ia e saulele fo ile le fasili wa pe ona e silafisa o peleskenge ile stake relief society mo le lua kausanga ai le kofia o lo kiukele ke ia nei ia ke le lava se fa mangianga ngo wa inga mai I ko kongo le awalofa ale kalesia Yesu Keriso pa ia songa tai pe o ina o te lona tapenaga mai ai lo olanga mo mea ia tau put together meio activity ia le fainga faasoainga o ideas
po mea whapenga inga ia mawhai inga ko whakasia se activity mo ngai o uso I kongo kalalei ia malesi fo I mea ko sanga wha malo sia ia au I se kōlanga I le whaakawa inga o kinga I kongo le o le ako ngei inga luenga o fofongia ka maalangi ia wa o le peo nga ese fio le masinga ngei le whailonga inga ia le Women's International Women's Day for o ngafi fo ilang o whaakasa kwai I le swai wha mga ko lesi po kalamenga sa whai no hotel ia sa whapenga o nga whasiringi ai e whai sa kaukalanga mo ngai kinga ia sa whapenga o whaaso ai foi kongo le kalesia ai e sukeris o i wha konga le ala walofa o inga e whakaskasi ai tina e whai eila ko homemaking share their skills and talents and gift from God to help other sisters in the community. So, o whawhkaya o ia fo inga ele pokalame kongo le kalesia ia pela mo lo se le fiala o wale o inganga e ke le lava inganga makamayenga o inga o mea responsibility as a mother. And as a leader as well. And as a leader as well. So now I'm in the Women's Organization Advisory Committee Congo Council. Ia o mea whainga lau ke whaasoa I mea ia kau awale popole au o mai whara ni whawhikau li whainga ke ia la ko wa ke ro la ko suffer from depression, stress. So I encouraged them yesterday, don't give up, never give up, because there is always hope. And there are people around if soswangi ake o ko. Aya foi. Ia, sa longa lak fia ngafi o whaku ala ko. O kei whainga ia o sa whainga o ka kunia o whaasoa ia o tau. O kere whapeo ka unga o ko o women. Like, we all sisters. I want to call you all my sisters. Ia sa fia o la ko wa ngafi whamai. Oh, thank you sister. Thank you my sister. The encouragement. And then I whakala ko. Keep smiling. Keep smiling and grateful every morning. Eke ala whai merkai au whawkaile ko o lea ka whiola. We are still here. So... Malo, whawhtai maka ngofia lawa le saunoanga Talia. Ia, o te loe le sau, toi lua o whesiri na o ke loe pisi lau sketo. O le ase me te finagalo e tauna sila fia le tātou community Samoa. I lau sila mai le tutonu o le Malo o engaru e mana Council of Blacktown. Ina e te tauna sila fia community whamuri. Ia, whawhekai lawa. Inga ua o awai a kongi whongokanga. Ma mea ia whai mo activity involve the community. Ele ai ma se community Samoa o iei kukongo po Kalamea Council. Even I mea ia pe ngi mea ngi group like youth group or netball sports. Ai ele ai ma se meo involve kako Samoa o nga o kikari kong. O le kero kako ele o mara malama. Ni umara malama mai le o whakawa inga ia pokalame ia au mai ile Blacktown City Council pe o le taimi ngai le ko lai mai le mea le sa ia le link ke le lopenga e sila fia la vale sa ile link le ko mai le mea like open my community what are they saying for helping it transform in Blacktown City. The transformation of Blacktown City po infrastructure le whaingai. O kusa le wangoanga le kakala mai ai kangaka. E whai a koila ko mangaku. O le mea whalala ke vai. E le ai se Samoa o whapea o iai. Ai le whapea whainga o Samoa. O konga o whiki o ako o umar Pasefika. E le ai se lako. E lo ingi lako manga onga. Whainga le pongi lako o mawhau whapea. E o ako fo i se whai se mea se se whakaikai se mea fau. E whai ala ukala I kangaka ia mau ke whai mea whakasingei. Whamai, what about your people? O whaku, o ke lo ingori ke leo kangaka Pasefika ia leo involve I pokalame ia whai ala council. E leo malama mai leo o ku fo iai sea fo se whamalo si au. O ke whawhekai o leo I kokongu. O ke whaukua inga lava Pasefika umagako. E kakau o nga whakaua inga uma mea I au mai. E toa se wangoa lawa se whasa launga le council. E kakau o nga take it for
you know, for ngale seriously, awa ola ai, o kele ka ia o nga fi mo lo sila fia la vale. Sama interview inga sa wele peno nga interview ai peken sila fia. AI youth ambassadors for the community for Blacktown. So o ia o ka mai kia fili mai ave umare I meio ia o uma high school ko Kongo Blacktown City ia o nga apalai mai no ka mai ki o nga ngafinga o ia le peno le se lau fast full ka mai ki le ai ma se ka mai ki Pasefika o apalai ia leva ngoa lea nga o inkia Filipainga kasilfiki nga sauai ai molo se fiana o vale o fesilingia ia le peno le kamano le manager o faya ku e fa fea o nga enta ia ka making ile mele la ka ko ile pokala mele ale council ai ki o fa mesi kamano Councillor Amituanai e ave uma I mail to every different school I polea onga o ingala la ke fa sala lau ai ka maiki onga apalai mai lona ia le usa se lau fast food ka making nga apalai file first interview piki mai le ko lus por lima ko lus lima la nga mako interview nga fi nga makala interview ile se furu ai uma o ka fiku nga fi nga po e piki mai le ma ko le la final le la final la ko le filinga muli mola ko poi empezata sia e ko lua ya ke awa ya this is la ka ua o le vangole mo ka maiki o me falanga a faafofoga mai ni ma ko SAMOA o yengi la ko anu fanga I high school ia e manga o mia le fa ko ingo la ko ma fa malo si au so se mea la ko le council involve ka maiki ka ma fai apalai awa e kele fa mangianga ka ko kele o ilua se aiva nga o enta ko o le council Mea ke whau koe ngai kako mamanu kako kungu kako o ia le ia along whanga o le lai ki le anu luma la ko langa e se ke le ngi whamangu ianga la ko ke maua pea whapea la ko ke uia ngi ngaluwenga I ko Kongo council so se council lava because there's a lot of opportunity for them to grow o le lai ki I papena koe kako whaponga SAMOA mga umia lawa ka ko nga lui fakasi e ka ko ki ku fakasi pola se me ka ke manga nga oi e ma fai o nga fai se me umalawa pe fa pe ka ko lo ko nga kasima ka ko come together as one Malo Talia mana tele ta o te sa no ngale ta na tele me o sit fieta tu no ia ma ta fona ave e fa mo faafofoga I le tulaga tele ava noa o lo mo whanau ia me si fota to mo nga I no mai tono council ia ona o ta taimi e te lau tutongia watu ni au no te sauno whai o foi pi si so vanga ta o te fia sauno ia ma wha mai foi ta pakala me mon whalor ia whaftai lava I lau sungala wale su amo nei foi ava noa batonga o fie ua maua foi e whapeo tal noa I foi ia wa foi ni au nanga o lo unga lue foi tono nei Malo ia mai se lava nei tato Blacktown City ia paula wala o whautuanga ia tato SAMOA ia mātuno umala Pasefika so o se ava noa lava po so se Manuia tu ina mai I tono o le Blacktown City le ka ke iai o ke whautua ina lava e whapea o na whaonga ina ngā vangoa makango fie awa o I tamala wa ia langi e whamania lava tātou so se mea peila e awana mai tono nei fo mea tātou te iai whapea o na lango ina whainga Malo le leipolo tūla I mai temi nei ia wao ina e maua mai e whamanianga pea whapea e mana o mia I tono tātou community le iai ia paula wala o whamalo si au ia tātou SAMOA ia olo o awanoa lava ia so o se whamanianga lava mai tono le Malo a whai e ni mea e finagalo iai e whaaleleia ile se o manga ia po tono fo to e kalesia ia ole melia o te vai ia ile process e send mai le email pe tu lalo tu singa o nga send la ia le tono council ia ona whairola ia le meet o le fontanga ia inga pe o inga e whaka wa ingai mea o lo whape o nga manga oi le mamalu fo tato atunu so Pasefika lava ine tato pito neo Blacktown City o le meia e o se tangata e sele le leito e loto maulalo
e te sosoani fo ia Pasefika. Sa ia le matou fono sa whaapea ona whaapea mai le meia. E mana au fo ia e whaisaka ko so kanga le Samoa. Le friendship, le relationship between two nations. Ia sa le isa ukali nga whaia iai. O ngā o le keilua, ele o laele o mauku kako mano taimi ngei. I ka inga, ngā whakola ukala iai. E iai se aso, wale o keilua. A koe whapea kula i mai malo Samoa ma koe le leile pōlenga. E ke le se sosoangi o le a maua i le so o kanga le a kako. Marka kua kongo i Samoa. Ai o ke whawhakai o le o bogu iai kokongo. O lea o mea umalama o ke iloa e le lei ma ngā waa mo kako Samoa. Ia la whapea la wao ngā kakarangoa i lunga foi o lau au nanga mo tato atunu. Ia ma faasoa i foi, e pei foi o si whiunga le ia vui masina mua, pei la vau iana na mua, ma tala noa ina lo a o sau yungi a kuri paloka. O sau vui masina mua, lawa na mua, approaching a ulunga o ngei au ala wha salau, e whapea foi si tamale ia la latoa, ia o ke whawhikai umalawa ia la tau o whaia nei au nanga matango fia, mo malo tato atunu, ai whawhikai te le la walau wale mo le awa noa whina mai whoilo nei tangata whatau waa, o te whaasoa atuai, ia o le a maua la wala noa e mawhaiona u whaasoa atu foi, inisio au wala e maua e mamalo tato atunu, ni whamangu ianga, au tato no nofo e tono nei atunu, ia malo whaalo lava o te alofitele mo o te umalawa o lo whapea ona whaafonga mai i le ma pokalame nei tae au, ia malu teleina nei aso, ia wholau whaima Leiataua, ia Manuia, ia taupufanga umalawa, ia o te whaia ile nei tau talanga, mara ua nofitele ia utou, whaftaila o valisua, i li sua whaia Jesu, amen. Sami, e ore ai foini mala au vole bao, le ase ea e puaina, sinuku mau popo, na faa tulaga ina, ele mafaina iai, e au no maainga, mafana ole topi. Matua, mita ape, mau ese mai letua, ya maka toye loto, ukule pahata oto, e pia matua, ise atani ipoto, ya awane tuua, ole sasa ile tama. Saina ona ua e ita ai ona ole alofa ina ia langona ina tau sita iai ona ua iai le alofa ai le ole fefe ma pei ai o se kolonga Matua
Lolo fa fa mai si fonga la bandia sa mola la ya na ole la tala tfai fu il tanto proclame ai ole ranga tanto fa tala dia so per fa fonga mai ia ole tulanga lo ia Vaega ta o per sa no ia sunga Leiataua Nielsen Petersen ia fa pe foi le faletua ia Talia Amituanai ia le fo Uluai le telo avano ta uli ia mo tanto tupulanga foi lo sai di nga luanga ia te longa luanga leila va ia nga luanga tono o le Malo public service ia tono council ia fa pe foi nga luanga leo nga luanga fa bena ia ai Malo fa mai ia lo fa nga tono mai fa mole fi mole tu lo fa nga nei pe fa mai tama ia te vaseu mika leo ma le faletua ia uni leo i Melbourne ia fa pe fa na lo fa tu mo tasi council ma le ainga Melbourne o le uso ia solo brown ma fa na i Melbourne lava lo fa tu fo mo Lofi and Thelma Smith ile ma fa na ia fa peltina ia po tasi peleti ma le ainga ruti hi o Sydney alo fa nga na mo le tia lepa alofa mata upu ia mo le tu fo lo fa tanto proclame mo tina ia lofa ia po lepa alofa mata upu ma no lo so fo Manuia ila tau umma whamana tuina o lato waso soifua i le nei yaso i a whamanuia lawa le atua man le vaso. Pe i ala o prara iona le whamanatu nei lona fitu su tau sanga manuia lawa lawa soifua oso i a mo per soifua lau lei ma i a whapopu le tua nisi tau sanga seli. I a mai lato umma o whamana tuina o lato waso soifua le yaso. Ia lawa o tau waso soifua alo whaanga marenga whaftai e sa moa si a tātou utunu ele whaina whangaloina fia isi ono vau na i o uso whasaralau o lo whasaruina tātou proclame na i o uso whaiwha ili ma uso pese ia ma le mamaru lau te lau tātou tunu ia a inga o mai masani o lo whawawonga whawhitai mo le whasoina tātou proclame whawhitai mo lo tō whawawonga ia ma o te loa e mawhaina improve le tātou proclame e ono pero fa manu no tu lea so le audio fa le kongo kamilo milo umi ale ruan pe al vela no ka pe ko slow le internet ya la fa ina meta o le fa tanu ta do proclam ya lo fa ngana mo to o mala pe yo mala ta tu no o te ta o tu termine va ya so le la o ma tu la to so fa o ne mi se tu ta do proclam va so le ya mal ta tu tala faasolo na ai la kaska ko pese to le mai fa mai ta to proclame se fong nei ole SAMOA la Ele uma lava, lo tamata
lava, maletama oele lagi.
every girl. Ooh, yeah. We want love and unity. We want peace for you and me today. We want peace in this world to every boy and every girl. Ooh, yeah. We want love and unity. We want peace for you and me today. We want peace in this world to every boy and every girl. Mola tunu pero tato po klamena mo le aso fafte tele lao la foi se leo o le to tamari lo fa fonga fa mo le fa mangalo o le la taso sa uni sa patia ta ya mangalo me o a o te tele lava ia si au dia vas fo fa Manuia lava le tu sa mo yo pa ia o moto mo lao pa ngo mafianga mana la fanga si au dia le tato po klamena vas fo tari fa tu ele lo tu anga le ia o le nganga le man whanolo whamudia le tua si ia tātou tui whiloi a mo nei taimi lau wara sua mo tiu whonga o le Samoa laa tu wha soifua Samoa le atunu pele. Join